Ok, zaum no peb yuav pib nyiab txog ob tug txhua no los. Peb sawv daws koom siab thov Vajtswv. Our Lord, Heavenly Father, blessed be thy name, Lord. We welcome you, we glorify you, Lord. Without you, we will not be here. And today, Lord, at this moment, we have nothing to offer you but our love, our mind, our spirit, and then the money that we earn, that hopefully when we give it to you, it will further your will, not through just our local church, not through just the United States, but throughout the world, Lord. We hope and pray that everything that we've done glorifies you and that you are proud of us, Lord. We thank you. We lift everyone up to you. In your name, the Holy Spirit, in Jesus Christ. Amen. Good morning, everyone. So today is the second day of the mission conference, and you can see that we have a few guests, and it's very good to see everyone. And just this, I know yesterday, you know, we were, as Miss Lee here was giving us the presentation about just like what did she do and like her life and everything. I think just one thing I thought was like, you know, like we have, there's still so much work to be done, you know, to further the kingdom of God. And so just before as we do worship, I just want to share something from scripture. It's from Luke chapter 10, verse 1 to 2. It says, "The Lord now chose 72 other disciples and sent them ahead in pairs to all the towns and the places he planned to visit. These were his instructions to them. The harvest is great, but the workers are few. So pray to the Lord who is in charge of the harvest. Ask him to send more workers into his field." And so just kind of like what she does, and of course we have, you know, all those other missionaries out there too, you know, it just kind of reminds me that, you know, we're here too, and we may not be out there, you know, in a different country or whatever, but, you know, where we go, you know, our workplace or, you know, just in our daily lives, where we travel, where we, you know, just live, you know, it's still our job to preach the gospel to those who don't know it. So just as we do worship, you know, let's just continue to trust that God will use us to further his kingdom. So at this moment, peb sawv daws sib ntsib dua worship. for everything that you've done for us. And Lord, we just thank you for the gas that you brought us. And God, I pray that you just use this use to further your kingdom. And Lord, wherever our missionaries are, Lord, I pray that you would watch over them. Pray that you just guide us all and just let it all be for your will, God. And we pray just for the sermon that we're going to hear, Lord. Pray just keep our hearts open. Just let us not be distracted, Lord. We just thank you so much for all that you've done, for everything that you've provided for us, Lord. We just thank you for this worship session. Pray in Jesus' name we pray. Amen. Okay, thank you, praise and worship. Cal High, thank you, if you guys were there during our morning prayer. Lee Her said something that I thought was very important. Tej no thaum peb, thov Vajtswv qhib Lee Her hais tias, hais ib qho lus tias, cov no tias yeej tseem ceeb vim tias mission conference no tsis yog tias ho pom kom Hmoob hais peb ua peb thiaj ua, yog Vajtswv qhov dej num peb thiaj ua. So nco ntsoov tias qhov mission conference no peb yuav tsum kub siab ua, one, to inspire, ho lus Hmoob thiaj tias los tshoob yus lub siab kom kub siab ua. Two, qhov thib ob, mission conference yog to enlighten lossis los qhia peb kom peb to taub tias cov mission conference mus li cas. Qhov thib peb, kom txhawb nqa, support peb cov missionary mus txawv lub teb chaws. Txawm hnub no peb tus guest speaker, yog nej tsis tuaj nag hmo, yog Lee Her. A little bit about Lee Her, nag hmo nej tsis tuaj no kuv qhia me ntsis, tiam sis Lee Her yug rau lub teb chaws Nplog, mus kawm college tom Simpson College, and then ntawd nws mus kawm the Canadian Theological Seminary for graduate school, nws tau nws daim MA tod. So Lee Her mus ua short term missionary tom Thaib teb lub xyoo 1996 mus txog 1998, ces nws rov qab los Amelikas teb ua Vajtswv dej num. And then tom qab ntawd 1999 ces Lee Her rov qab mus ua Vajtswv dej num rau Thaib teb twb mus huv 20 xyoo. So today, our guest speaker, Lee Her. Good morning, Lee. Nyob zoo peb cov ntseeg sawv daws yom. Kuv xav ua ntsej tsaug rau nej sawv daws tuaj hab peb tau sib ntsib hab kuv yuav coj peb saib txug kev ua Vajtswv tes dlej tes num, kev peb pawg ntseeg muaj feem ua Vajtswv tes dlej tes num rau hnub no. Es peb sawv daws koom sab hab kuv coj peb thov Vajtswv rau ntawm kuv thiab sab hab. Vajtswv, peb ua koj tsaug rau koj nyob hauv peb txhua tus lub sab, peb txhua tus lub cev yog koj lub tuam tsev, koj nyob rau peb, es koj xaav has lug rau peb, koj xaav qha peb, koj xaav coj peb kom ua huv koj sab. Thov koj paab rau peb cov ntseeg sawv daws hnub no, thov koj txhais tej kws kuv yuav has no, cov lug kws kuv yuav has, thov koj paab kom kuv yuav has tau qhov tseeb qhov yog rau peb cov ntseeg sawv daws no, hab koj tus Ntsuj Plig yog tus txhais cov lug no rau cov ntseeg sawv daws lub sab kom kuj yuav kub sab ua koj lub luag lub tej num ntxiv. Peb ua koj tsaug, muab txhua lu lug yuav has no peb cog ntawm tus Tswv Yexus koj lub npe. Amees. daim nyob tso kuv daim video The Visions Beyond. On an isolated mountainside in East Asia, impoverished villagers are learning trades to better provide for their families. As they work, they hear the story of Jesus in their own language. Generation Ok, AD symptom muaj ob lub zeem muag, ob qho nyob rau nws tus kheej uas nws pub sab rau kev ua Vajtswv dej num. Qhov thib ib yog the deeper life, ho qhov thib ob no tes yog the gospel to the world. Ces nws yeej muaj qhov lub hom phaj kws yuav ua teg tej num kws yog coj txuj moo zoo mus rua lub teb chaws kws cov tuab neeg tsi tau hnov txuj moo zoo. Nuav yeej yog lub to the regions beyond, yeej yog lub hauv paug, qhov vision hauv paug ntawm peb cov ntseeg hab kev koom tes xov txuj moo zoo, yog CMA lub hauv paug ntawd. Tes twb yog muaj lub hom phaj zoo le nuav mas peb cov txhaj le muaj cov missionary tuaj rua huv teb chaws Nplog, has peb cov Moob txhaj le hnov txuj moo zoo. Es qhov dej num nuav, lub hom phaj nuav, lub theme nuav yeej los muaj nyob hauv peb cov ntseeg nuav puag sim thaum pib, thaum A.D. Simpson lub moog lawm. Kws nwg tsi tau pib ua ib qhab nab le, tab sis nwg muaj lub sab xaav kuas cov ntseeg paub Vaajtswv zoo, hab nwg muaj lub sab xaav coj txuj moo zoo moog rua cov tuab neeg kws tsi tau hnov. Mas nwg txhaj le hu kuas cov ntseeg suav dlawg, cov ntseeg kws nyob rua teb chaws New York lawm, leej twg yog tug kws xaav koom teg nrug nwg ua teg dlej num nuav no ces tuaj nrug nwg koom teg hab moog ua teg dlej num nuav. Es txhaj le muaj has tas the Christian and Missionary Alliance, tes cov ntseeg hab cov xaa moo zoo txhaj le koom teg es yuav ua teg dlej num nuav. Mas nuav yog lub hom phaj ntawm hauv paug peb cov ntseeg hab kev koom teg xaa txuj moo zoo nuav lawm os. Es yog le ntawd nub nuav koj hab kuv peb yog cov Moob, peb yog cov pawg ntseeg Moob los Vaajtswv pub rua peb muaj feem ua lub luag dlej teg num nuav nrug rua peb hauv koom koom qab sab. Mas Yexus has nyob rua huv Yauhas tshooj 10:16 tas, kuv muaj dlua ib pab yaaj kws tsi nyob huv lub nkuaj nuav, kuv yuav tsum moog coj kuas tau puab lug, puab yuav noog kuv lub suab, hab taag nrho puab suav dlawg yuav lug ua ib paab koom ib tug Tswv xwb. Mas nub nuav peb paub has tas tseem tshuav txug le kws 3 billion, kuv xaav tas 3 billion mas at least na, tug yaaj kws tseem tsi tau hnov txuj moo zoo kws nyob kws has txug Tswv Yexus na. Tug Tswv Yexus kws yog tug Tswv yug yaaj kws zoo mas nwg txhaj le caw, nwg txhaj le nqua hu kom peb cov ntseeg koom teg Tswv Yexus ua teg dlej teg num nuav. Tswv Yexus ua teg dlej teg num nuav lug ntawm nwg tug ntsuj plig coj tuab neeg ua. Mas Tswv Yexus caw kom peb ua ntawd, peb cov ntseeg hab kev koom teg xaa txuj moo zoo, peb tseem hnov lub suab nuav le, teg dlej num nuav tseem yog ib teg dlej num kws peb yuav ua le. Mas peb tseem paub has tas tug Tswv Yexus caw kom peb ua teg dlej teg num nuav le. Mas the regions beyond no ces naj nub nwg nuav tsi yog tshuav ib lub teb chaws twg kws tsi tau hnov le, txhua txhua lub teb chaws nplaj teb nuav yeej hnov lawm. Tab sis regions beyond mas tam sim nuav muaj ntau haiv tuab neeg kws tsi tau hnov, muaj ntau phaum tuab neeg kws tsi tau hnov, muaj cov new resident kws tsi tau hnov, kws puab txaav teb txaav chaw lug nyob tshab puab tsi tau hnov, muaj ntau tug kws nyav yug nyav luj hlub tuaj puab tsi tau hnov. Mas ntawd regions beyond tseem muaj nyob rua lub nplaj teb, muaj ntau tsaav tuab neeg, muaj ntau leej ntau tug tuab neeg, meb tes huv mej lub nroog Fresno xwb los yeej muaj ntau tug tsi tau hnov txug tug Tswv Yexus, tug Tswv cawm seej. Mas yog le ntawd peb CMA txhaj le yuav ua teg dlej teg num nuav. Peb ua teg dlej teg num nuav lug ntawm plaub qho structures. Muaj plaub qho structure kws peb CMA ua. Qhov thib ib yog CAMA. CAMA service yog peb cov Moob paub teg dlej num nuav zoo, Yog cov twg tau nyob tom ib nais tuaj ces peb puav leej paub txog common service. Common service yog puab respond rua cov crisis kws tshwj xeem nyob huv lub nplaj teb nuav. Yog le kws muaj tsuv muaj rog es muaj tuab neeg tawg tsuv tawg rog ces puab tes dlej num yog moog paab cov tuab neeg tawg rog ntawd es peb Moob txhaj le tau txais kev paab cuam dlua ntawm cov ua paj ntaub es kom peb txhaj tau nyiaj me ntsis hov nyob tom vib nais nyob tom cov yeej tawg rog. Puab kuj paab rua cov kws muaj aav qeeg, muaj tuab neeg raug mob, muaj tuab neeg muaj vaaj tse pob taag, puab kuj moog respond moog paab rua cov tuab neeg txom nyem ntawd. Muaj dlej nyaab los puab kuj moog paab rua cov tuab neeg kws txom nyem ntawd. Tes dlej num no ib tes dlej num kws peb xia meem ua. Ib qho structure, qhov structure thib ob yog peb hu ua marketplace ministries. Muaj ntau lub teb chaws nyob rua lub nplaj teb nuav kws puab kaw kev rua cov missionary lossis kaw kev rua lwm religion kws yuav nkaag rua puab lub teb chaws. Yog cov tuab neeg kws puab tsi nyam txuj kev ntseeg, puab tsi nyam cov western mind, puab tsi nyam western influence. Tab sis mas yog cov marketplace ministry no ces puab need cov professional, puab need cov vocation workers kws nyog tuaj sab west no tuaj. Yog ntawd cov kws ua doctors, ua nurses, ua cov IT workers, cov teachers, cov professor, cov nuav yuav nkaag tau moog rua cov teb chaws ntawd. Mas puab nkaag moog ua dlej ua num mas peb hauv paus koom qeb sab tsi yog tug them nyaj rua puab, tab sis puab tes dlej num rov qaab them nyaj rua puab. Lub teb chaws ntawd rov qaab them nyaj rua puab, puab ua puab tes dlej tes num, puab noj puab nyob rua lub teb chaws ntawd, tab sis mas puab ua Vaajntsis dlej num, puab paab cov ntseeg mas puab muaj lub hom phaj kws ua le ntawd. Mas mej paub tes txawj Neej Fwm hab na, tes txawj Neej Fwm ob tug moog nyob rua Thaib teb, moog nyob rua Suav teb dlhau lug, ntau xyoo dlhau lug hab tam sim no ob tug nyob Thaib teb yog ob tug ua tes dlej num zoo le ntawd. Marketplace ministry tes yog yug moog ua yug dlej num, yug ntshai yug noj, yug earn your own living, tab sis mas koj lub hom phaj luj tag tag yog moog paab moog support cov ntseeg moog qha txuj moo zoo rua txawv teb chaws. Cov assets no tes yog cov nuav yog cov the clergy track, cov nuav yog cov xib fwb, cov nuav cov missionary, cov nuav yog cov kws nkaag moog tuav dlaim ntaub ntawv, tuav dlaim visa kws yog religious affair visa. Es cov teb chaws kws puab qheb rua cov kws moog xaa txuj moo zoo moog ua dlej num le nuav no ces cov ntawd moog ua, tes yog cov kws zoo le xib Nyiaj Kaub puab, zoo le kuv, zoo le xib Tub Lis, ob tug, ob peb tug kws mej paub nuav tes peb cov nuav yog nkaag moog rua saab clergy nuav lawm. Ces peb cov nuav lub structure nuav no ces peb moog ua, peb moog ua rua saab ntsuj plig, peb moog ua tsim tsaa pawg ntseeg, peb moog ua tsim tsaa cov thawj coj rua saab kev ntseeg nuav lawm. No yog phaab kws coob tshaaj plawg. Envision yog ib teg dlej num tshab kws puab tshawb nrhav, tshawb nrhav kev ua Vaajntsis dlej num tshab tshab nyob rua lub teb lub chaw tej lub teb chaws hab puab tshawb nrhav kuas tau kev rua cov teb chaws tim nuav tuaj ua short term, rua cov hluas kuas moog xyum muaj experience tas moog nyob rua cross cultural zoo le caag, ua Vaajntsis dlej num cross cultural zoo le caag no na, seb puab Vaajntsis puas hu puab hab no tes nuav yog Envision, nuav yog ib teg dlej num ntawm ib lub structure huv peb CMA kev ua Vaajntsis tej dlej tej num yog xaa txuj moo zoo, kws yog moog nrhav cov yaaj kws tseem luj lawm kuas lug rua huv Tswv Yexus lub nkuaj. Ces peb ua muaj plaub qhov structure, ua muaj peb tug strategies, peb tug strategies kws peb ua, mas peb tug strategies ntawd tes yog muaj serving the communities, muaj multicultural network, hab muaj developing people. Peb teg dlej num peb ua, plaub paab ntawd ua peb teg dlej num no. Teg dlej num thib ib yog serving community, zoo le kws puas taab kuv hab common service, hab zoo le cov marketplace ministry. Ob paab nuav feem ntau yog ua teg dlej num no na, serving the communities. Ib teg dlej num kws peb cov ntseeg Vaajtswv hu peb lug ua, mas yog hlub peb, hlub Vaajtswv hab hlub yug tej kwv tij neej tsaa, mas hlub tug tuab neeg kws txom nyem no ces peb suav tas ib teg dlej num no tseem ceeb heev. Nws yog ib tug strategy uas peb ua, yog mus paab lub nplaj teb no. Hnub twg uas peb tseem muaj txuj sa nyob ces peb yuav ua tej dlej no, yuav ua mus txug hnub Tswv Yexus rov qaab lug, yuav ua mus txug hnub Tswv Yexus hu peb nyob rau ntawm no, serving the communities. Ces peb ua lub luag dlej tej num no mas peb muaj ob lub hom phaj hab. Ib lub hom phaj no ces yog hlub tuab neeg le kws Vaajtswv hlub no xwb. Vaajtswv hlub no ces Vaajtswv tso dlej tso neeg los rau lub nplaj teb no tes koj yog tuab neeg txhum los koj tau txais, koj yog tuab neeg zoo los koj tau txais, mas txuj kev ncaj nceeg txuj kev hlub ntawm Vaajtswv tes zoo le ntawd. Tes peb yog Vaajtswv cov me nyuam tes peb reflect qhov truth ntawd kws peb paab lwm leej lwm tug lub ntawd lub sab dlawb paug, puab ntseeg hab tsis ntseeg los peb paab, vim peb yog, peb tug characteristic yog Vaajtswv, tes peb ua lub luag dlej tej num. Tau qaab hau hab tsis tau los peb ua rau qhov tas nuav yog ib teg dlej num Vaajtswv muab rau peb. Lub ntsab num thib ob kws peb ua community service tes yog peb ua lub neej zoo, peb ua txuj kev zoo ntawd uas yog opportunity rua Vaajtswv siv hu lwm tug paub Vaajtswv, qheb lwm tug txuj hauv kev, qheb lwm tug txuj kev phooj ywg uas puab lwm ua phooj ywg nrug rua yug, es puab txhaj le no, koj has Vaajtswv zaaj puab txhaj le lub qhov ntsej txhaj le no, puab lub sab txhaj le qheb. Nuav yog qhov ib lub purpose ntawm peb qhov community service kws peb ua serving the communities. Multiplying church network, nuav li tsim tsaaj pawg ntseeg, nuav tseem yog teg dlej num kws luj kws peb cov ntseeg ua, peb cov missionary ua teg dlej num nuav, peb cov ntseeg tim teb chaws nuav los peb ua teg dlej num nuav, kws yog tsim tsaaj pawg ntseeg. Tsim tsaaj pawg ntseeg yog txuj hauv kev kws coj tau tuab neeg lug paub Vaajtswv ntau tshaaj plawg. Tsim tsaaj pawg ntseeg yog tsis yog cov xib fwb ua xwb, tab sis mas thaum cov xib fwb yog cov coj lawm, thaum cov missionary cov coj lawm ces cov local people, cov national people, cov ntseeg yuav tau kev qha Vaajtswv rau lwm leej lwm tug, tau kev coj lwm tug cov kws ntseeg ntawd tuaj koom hab puab txhaj le yuav luj lub rau saab ntsuj plig. Nuav yog txuj hauv kev lossis txuj koob hmoov kws peb tau txais, peb ua Vaajtswv siv peb ua kws yog tsim tsaaj pawg ntseeg lug, tsim tsaaj pawg ntseeg nyob rau lub nplaj teb. Developing people, kev kws tsim tsaaj thawj coj yog ib yaam kws tseem ceeb heev. Yog peb tsis tsim tsaaj thawj coj no ces peb tsaa tau lub pawg ntseeg los thaum kws cov xib fwb ntawd tsis nyob lawm, thaum cov missionary tsis nyob lawm ces lub pawg ntseeg ntawd qaug moog tsis taug. Nyob rau Thaib teb, nyob rau tom Surin, Sisaket tod, mas thaum ub peb muaj cov missionary kws yog CMA moog nyob rau tod hab puab hlub tsaam tuab neeg ntawd kawg le, puab kuj moog tsim tsaa tau ntau ntau pawg ntseeg. Tab sis mas thaum kws kuv moog paab rau xib hwb Nyiaj Kob tug tau ob peb lub hlis rau tom Surin mas peb moog, cov ntseeg huv coj peb moog saib ob peb lub tuam tsev kws yog puag sim thaum ub cov missionary tuaj es yeej muaj tsim tsaa tau pawg ntseeg, muaj cov ntseeg nyob rau huv tab sis mas vim tsis muaj thawj coj. Ces thaum cov missionary ntawd retire hab puab lug tsev lawm, ces cov ntseeg cov ntawd tsis tuaj pe hawm Vaajtswv, tsis tuaj pe hawm Vaajtswv ces thaum kawg tug kawg tuag tes taag le ntawd xwb. Ces muaj tseem tshuav cov vuv hab tseem tshuav lub platform, tshuav lub structure na, cov ncej cov pua tab sis mas tsis muaj cov xov hab nroj faab taag lug kauv taag le. Mas pum le ntawd mas yog ib qho kws kev tu sab hab xaav tsis taag tas yog caag tub txeem muaj cov pawg ntseeg no, caag tsis muaj tuab neeg saib xyuas, caag tsis muaj cov tuab neeg tu es ca le dlhau moog ua lub tshaav puam le no, dlhau moog ua lub tshaav nyuj le no. Tes kev tsim tsaa thawj coj yog ib qho kws tseem ceeb. Tsim tsaa thawj coj mas peb paub has tas thawj coj nyob rua txhua txhua lub society yeej muaj thawj coj, nyob rua txhua txhua lub community yeej muaj thawj coj, tab sis yog vim le caag cov pawg ntseeg tsis muaj thawj coj? Thawj coj yeej tsis muaj muag nyob rua qhov twg, thawj coj ces yuav tsum yog tsaa raug tsaa. Ntau ntau lub tsev kawm Vaaj Lug Kub yeej los ua teg dlej teg num kws tsim tsaa thawj coj rua cov pawg ntseeg. Ua tau ntau pua xyoo los yeej ua tsis taug ua tsis yeej, yeej muaj tsis txaus. Tsis tau ib co lug ib co tub qaug lawm, tsis tau ib co lug ib co tub poob lawm, tsis tau ib co lug ib co tub tuag lawm. Tes tsim ua li cas mas tsis txaus, tsis muaj thawj coj txaus ces yuav tau ntseeg. Peb txoj lej xeem Hmoob has tas kev kws yuav paab tau cov pawg ntseeg uas nyob ruaj nyob khov tes yog tsim tsaa thawj coj huv cov local church na. Puab cov local people ntawd cov tuab neeg kws puab twb yeej muaj qhov leadership nyob rua puab lawm. Puab tub ua nais khu qha ntawv, puab tub ua village chief, puab tub ua cov leaders in the village, puab tub ua cov nuav tag puab tub muaj qhov natural ability to become a leader, tab sis mas puab tsis tau raug train xwb. Puab tsis tau raug train rua sab spiritual xwb tes puab ua tsis tau tes pheej tog tug xib fwb xwb. Yog li ntawd, xib fwb tsis nyob lawm tes cov ntawd ua tsis tau ib yam dlaab tsi tes qaug moog, tsag muas hab qaug moog tag. Yog ntawd yuav tsum tau tsim tsaa thawj coj rua cov pawg ntseeg. Yuav tsum tau muaj txoj kev kws tsim tsaa cov local leaders kws lug ntseg Vaajtswv ntawd kuas puab sawv ua leaders nyob rua huv puab pawg ntseeg. Puab txhad le tsis moog qhov twg, puab txhad le tsis tsiv moog qhov twg, puab nyob ntawd vim puab lub vaaj lub tsev, puab haiv tuab neeg, puab lub family yeej nyob qhov ntawd. Nuav yog txuj kev xaav ntawm TEE. Es yog li ntawd, nuav txawm yog ib tug qauv kws zoo heev le, yog ib qho teeb meem kws puab ntsib puag si ntau caum xyoo dlhau lug lawm es naj nub nug nuav tseem muaj qhov nuav tseem yog qhov tseeb nyob rua peb txhua tug lub society. Mas nyob rua Thaib teb peb kuj pum le ntawd. Peb txhad le ua ib teg tej num. Yog ntawd qhov kws CMA ua nuav no ces peb teg tej num, teg tej num kws kuv ua txhad le lug moog nkeeg rua qaib nuav. Tug strategy thib peb nuav kws yog tsim tsaa thawj coj nyob rua cov pawg ntseeg. Tes yog muaj tsim tsaa thawj coj no ces muaj ob track, ib track yog cov formal training ces yog cov Bible school, yog cov kws puab muab tag nrho puab lub neej, puab muab tag nrho puab tus kheej, mostly yog tseem hluas, es puab txhad le moog kawm Vaajtswv txuj lug tau hab yuav moog ua xib fwb, yuav moog ua tub xa moo zoo, yuav moog ua Vaajtswv tej kev num nuav. Tab sis muaj rua ib track hab yog track kws rua cov lay people. Cov lay people cov kws cov laug lawm, cov kws puab tub muaj families lawm, cov kws puab tub muaj occupation, puab tub muaj jobs kws nyob rua huv puab lub local community lawm, es cov ntawd puab tsis moog lawm, puab moog tsis tau lawm. Mas yuav ua le caag txhad le train tau puab no tes peb teg tej num yog lug ua cov TE nuav kws yog lug respond rua qhov need na, moog rua qhov lay leadership track lawm. Ntawd teg tej num nuav yog ib teg tej num kws peb ua nyob rua Thaib teb, yog peb CMA ua nyob rua Thaib teb, tes kuv yog ib tug kws muaj peem ua teg tej num nuav nyob rua Thaib teb. Peb lub hom phaj tes yog xaav nkuas cov thawj coj huv pawg ntseeg kws yog cov lay leaders na, kom puab muaj lub sab hlub Vaajtswv, hab kom puab muaj peev xwm moog tsim tsaa lwm tug thawj coj ntxiv. Nuav yog lub hom phaj lub peb qhov mission statement kws peb ua teg tej num nuav. Mas nyob rua peb ua teg tej num nuav lug tau 16 lub xyoo. Mas 16 lub xyoo ntawd mas nwg muaj 66 pawg ntseeg kws lug nkaag ua tswv cuab qheb kev kawm nyob rua TE nyob rua puab pawg ntseeg. Muaj 111 pawg kws puab qheb kev kawm, 111 pawg, pawg kawm no tes tej lub pawg ntseeg muaj ntau tshaaj ib pawg. Peb muaj 111 pawg qheb, 111 pawg qheb ntawd muaj txug 47 pawg kws kawm tsis taag, muab kaw lawm. Muaj txug 40 pawg kws yog cov kws kawm taag, hab tam sim nuav muaj 24 pawg kws tseem tab tom kawm. Muaj 543 tug tub kawm kws sau npe kawm qhov program nuav. 543 ntawd muaj txug 292 leeg cov kws kawm tsis taag. Muaj txug le kws 121 leeg ntawd yog cov kws kawm taag. Hab tam sim nuav tseem muaj 130 leej Tseem tab tom kawm. 121 leeg tus kawm tav ntawd yuav laug 99 percent li cov kws tseem kub sab ua thawj coj rau hauv cov pawg ntseeg nyob rau Thaib teb lub tam sim no. Es nuav yog ib teg dlej num kws peb CMA ua nyob rau Thaib teb, kws yog mej cov pawg ntseeg muaj feem ntsug peb ua teg dlej num nuav nyob rau Thaib teb, ntsug kuv ua teg dlej num nuav nyob rau Thaib teb. Es mej tsi paub mej tsi pum xwb, tab sis mas hnub nuav kuv qha rau mej tas cov statistic nuav yog ib qho kws mej muaj feem nyob rau huv teg dlej num nuav ntag. Mas nyob rau nuav muaj peb kev ua cov TE nuav mas nyob huv peb cov pawg ntseeg xwb, nyob rau peb CMA cov church nyob rau Thaib teb xwb, muaj qab hau rau peb ntau ntau pawg ntseeg li. Ces kuv tham ob peb zaj no rau mej. Nyob rau lub district ib, district ib nyob huv CMA Thaib teb, mas muaj ib lub pawg ntseeg hu คริสตจักรแสงสว่าง no nyob rau huv Chaiyaphum, lub province Chaiyaphum. Puab yog ib pawg ntseeg kws muaj nyob ntev ntev lug lawm lawm, tab sis mas muaj xib fwb lug nyob ob peb xyoo xwb tug tsiv lawm, ib tug lug nyob ob peb xyoo xwb tug tsiv lawm. Mas puab pib kawm TE, mas puab pib dawm tug xib fwb ua ntej mas tub tsiv lawm plaub tug xib fwb puab twb tsis tau kawm tag. Rau qhov tas yog xib fwb tsiv lawm ces tsis muaj tus qha lawm, ces yuav tsum tau tog rau muaj rau ib tug xib fwb lug ces nws mam qha continue ua ntawm no ces dlhau lawm plaub tug xib fwb puab twb tsis tau kawm tag. Yog li ntawd puab thiaj li thov tuaj rau tom lub tsev kawm Vaj Lug Kub nyob rau huv Khoo Kaim no tas, thov mej xa dua cov tub kawm Vaj Lug Kub tuaj moog ua internship rau huv peb pawg ntseeg peb need help. Ces tus president nyob rau lub tsev kawm Vaj Lug Kub ntawd has rau puab tas, peb tsis muaj tuab neeg txaus. Peb tsis muaj tuab neeg txaus xa tuaj rau mej, mej leej twg xaav yuav thawj coj tes mej tsim mej, mej nrhav mej xwb, peb tsis muaj muab rau mej. Ces puab ca le tsis paub tas yuav cas, yog li ntawd yuav cas. Txhad le xaav 12 tug kws kawm tsis tas ntawd puab kawm 10 tawm leej tab sis thaum kawg tshuav ob leeg xwb. Ces txhad le xaav tas yog li cas yuav ua li cas ob tug txhad tas. Thaum ntawd kuv tus co-worker kws tus xib fwb Amelikas ntawd nws txhad le volunteer moog qha ob tug nuav, mas qha kom taag, qha kom taag ces ob tug kawm taag ces muaj tus nam tsev mas yog nws moog rau lawm ib qhab nab lawm. Ces tus txiv tsev yog tus thawj, tsis yog thawj txwj laug hab nws ib tug txwj laug huv pawg ntseeg ntawd xwb. Tab sis thaum nws kawm taag ces nws ca le sawv lug moog ua tus kws qhuab qha, nws ca le sawv moog ua, nws ca le zoo sab heev rau qhov kws nws tau kawm es muaj qab hau rau nws heev, mas nws ca le lug moog ua tus kws qha ib paab ntxiv, nws qha xyaa leej, mas qha xyaa leej ntawd taag nrho within ob lub xyoos hab ib ntsab xwb ces nws twb qha puab taag. Nws qha puab taag ces puab xyaa leej ntawd yog ca le sawv lug ua team, ua dlej ua num nyob rau pawg ntseeg. Mas nws tau plaub tsib lub xyoos nuav puab yeej tsis muaj xib fwb le, tab sis mas puab nyob tau, puab ua tau puab tus kheej hab muaj tuab neeg tuaj ntxiv rau puab pawg ntseeg coob zuj zus tuaj lawm. Puab zoo nkaus puab nyob ruaj nyob khov hab muaj tuab neeg ua Vajtswv dlej neeg nyob rau pawg ntseeg. Tsis tas li ntawd xwb, nws nuav nws muaj rau xyaa pawg ntseeg nyob rau puab lub province kws yeej tsis muaj thawj coj. Yog li nws txaus sab hab tsaa tsheb moog lawm 100 kis lus kev moog 100 kis lus kev rov qaab lug hab moog qha xyaa lub pawg ntseeg ntawd, kom ib pawg ntseeg muaj le ib leeg ob leeg kawm ntawm nws hab nws yuav xaav, nws yeej pum lub ntsej muag nuav tas yuav ua tus dlej num mas yuav tas xwb, yuav paab tau cov pawg ntseeg nuav xwb. Ces tam sim nuav tus nuav yog ib tug elder kws nws taab tom ua lub luag dlej num nuav nyob rau lub district ib. Nuav yog ib teg dlej num kws TE kws nyob rau lub district ib. Lub district ob huv TCMA, puab kuj pib, puab yog ib lub district kws tsawg tshaaj le, muaj 12 pawg ntseeg nyob rau huv lub district no xwb. 12 pawg ntseeg ntawd muaj yim pawg ntseeg kws muaj cov thawj coj puav leej yog raug train lug nram cov TE. Puab muaj 24 tug thawj coj kws raug kawm tav TE hab tuav cov puab yim pawg ntseeg. Puab muaj plaub pawg, puab muaj peb leeg kws ntawm 24 leeg nuav kws moog tawm moog ua Vajtswv teg dlej num full time lawm. Puab raug kho puab kawm nuav tav ces puab paub tas Vajtswv xaav kom puab ua dlej num full time, Ces puab ca le moog kawm Vaajtswv txuj lug hab mus ua xib fwb ntxiv. Muaj peb leeg ntawm 24 leeg no tus puab muaj peev xwm sawv lug mus ua thawj coj, yuav cob qha lwm tug ua thawj coj kuas zoo le puab tug kheej ntag, puab multiply puab self ntag. Muaj peb leeg ntawm 24 leeg no, dlhau le ntawd puab 24 leeg puav leej active nyob rua huv cov ministry ntawd. Muaj puab tsib leeg nuav kws tuav plaub pawg ntseeg yog church planting. Puab muaj plaub lub pawg ntseeg, puab muaj tsib lub pawg ntseeg kws tsim tsaab tshab na, ces muaj plaub pawg ntawd yog cov kawm TE sawv lug ua cov tuav na. Peb tug txiv neej yog puab nyag tuav nyag ib lub pawg ntseeg, tab sis ob tug nam tsev ntawd ob tug tuav ib pawg ntseeg, kws yog cov pawg ntseeg tsaab tshab. Mas puab yeej muaj peev xwm, thaum pib yeej tsis, puab yeej zoo ib yaam le tug kws tsis tau kawm dlua le tsis muaj dab tsi tsis paub dab tsi, tab sis thaum puab kawm taag puab muaj cuab kav peev xwm kws ca le sawv lug ua tug thawj coj tuav lub pawg ntseeg kws taab tom tsaab tshab hov. Nuav yog lub nyuj xwm ob, tes dlej tes num kws TE kws peb koom sab es paab tau rua lub Thaib teb cov church, cov CMA church nyob rua Thaib teb. Lub district peb, lub district peb yog muaj tug xib fwb a cas Xoom Cai hab nwg tug quas puj a cas Ntu Dwm. Ob tug kawm Vaajtswv txuj lug tav rua tom CMA lub tsev kawm Vaaj Lug Kub nyob rua Khoom Keem. Mas ob tug ua dlej num, Vaajtswv dlej num puag si ntawm 80s lug moog le lawm. Mas ob tug ua Vaajtswv dlej num mas ob tug ua txhua yaam, ob tug yog tug tuaj moog cheb tsev, tuaj moog tu tsev, tuaj moog coj pe hawm Vaajtswv, coj hu nkauj, thej xa nas, lug moog rua ua zaub mov rua cov ntseeg noj, ntxuav tais dlav, ob tug ua tej nuav taag le rua qhov tas tsis muaj leej twg kam ua le, tsis muaj leej twg paub ua le, ces ob tug ua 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 le hov ces ob tug tub burn out, ob tug xaav tas tsis ua Vaajtswv dlej num lawm. Tab sis thaum ob tug los txug TE ces ob tug txawm le xaav tas tej zag qhov program nuav zoo hab phim rua wb, phim rua peb pawg ntseeg. Ces ob tug txawm le coj lug siv hab ob tug ca le has kuas cov thawj coj txhua tug, cov kws muab tsa ua thawj coj txhua tug yuav tsum kawm, ces puab kawm paab thib ib ntawd taag ces zoo heev le puab txhua tug cov muaj cuab kav peev xwm ua Vaajtswv dlej num lawm. Ces puab ca le qha ib paab ntxiv, qha ib paab ntxiv, tam sim nuav puab tub qha moog lawm yim paab. Mas yog ntawd puab yuav lug txhua tug ntseeg, txhua tug thawj coj hauv pawg ntseeg puav leej kawm TE. Mas txij ntawd lug xwb has tas nwg nuav mas kuv moog vacation los tau, kuv moog qhov twg los tau, txhua kuv muab schedule tas leej twg preach lub vij twg, leej twg preach lub vij twg, ntau tug preach tau. Yog no tsis nyuaj sab lawm. Muaj cov tuab neeg ntawd tuav cov dlej num hauv pawg ntseeg taag, xib fwb tsis yog tug kws tuaj qheb qhov rooj le lawm, xib fwb tsis yog tug kaw qhov rooj le lawm, xib fwb tsis yog tug kws yuav has txib khaiv tuab neeg le lawm, puab yeej ua puab cov dlej num hov taag es xib fwb tuaj, ces tuaj hnub kws xib fwb tuaj qha qhuab qha ces xib fwb tuaj qhuab qha, hnub kws xib fwb tsis tuaj qhuab qha ces xib fwb kuj tuaj nyob koom tsuag rua pawg ntseeg. Mas nwg yog ib tes dlej num kws paab tau puab pawg ntseeg nuav ntau heev. Nuav yog ib tes dlej num kws peb CMA ua. Nyob rua ib lub zog, ib lub zog hu Noov Has, nyob huv Xis Xas Kem, lub xeev Xis Xas Kem. Lub nuav muaj ib pawg ntseeg me me le xwb, muaj tuab neeg, muaj cov ntseeg muaj txug tsib rau leej xwb. Mas thaum kws xib Nyiaj Kaub ob tug nyob rua tom Xus Lis ces ob tug xyoo kawg rua tom Xus Lis ces ob tug kuj xaav moog paab rua tej lub pawg ntseeg me me le nuav. Ob tug txhaj le paab ces ob tug moog, ob tug has rua puab tas yog mej tsis kawm ua thawj coj ces wb tsis paab mej. Mej yuav tsum kaam kawm ces wb txhaj le paab. Ces puab txhaj le kaam kawm ces muaj tug nam tsev nuav nwg twb muaj 60 xyoo, muaj ib tug ntxhais hluas hab muaj ib tug txiv tsev, puab peb leeg kawm. Yog xwb qha qha moog ib ntus tes tug txiv tsev tsis taug lawm tes tug txiv tsev tawm. Qha qha moog ib ntus tes tug ntxhais hluas tsis taug tes tug ntxhais hluas tawm lawm ces tshuav tug nam tsev laug laug no xwb. Ces xib fwb taag sij hawm lawm ces xib fwb tsuas khaiv tug xib fwb hluas nuav kws nyab kawm taag nuav kom nwg moog qha tug nam tsev nuav kom tas. Ces nwg txhaj le moog qha tug nam tsev nuav, thaum kawg tug nam tsev nuav kawm taag, tug nam tsev nuav ca le dlhau moog ua ib tug kws qhuab qha rua huv pawg ntseeg txhua lub as thiv. Nwg kawm ntawv nyob rua npej ob taag xwb, mas nwg nyeem yuav laug tsis tau hab sau yuav laug tsis tau, sau nyuaj nyuaj le. Tab sis mas nwg siv zug heev mas nwg kuj kawm taag. Nwg ca le txawj qhuab qha, nwg ca le nyam qhuab qha, nwg ca le dlhau moog ua tug xib fwb qhuab qha. Nwg has tas administration ces nwg tsis txawj, ces nwg tsis txawj ua, ces nwg muab rua tug ib tug txiv tsev ua, tab sis mas nws yog tus ua tus qhuab qhav. Mas txhua txhua hnub Sunday ces nws qhuab qhav tag nrho ces nws mus txog tsev ces nws twb npaj lawm, nws twb npaj rau next week lawm. Mas ntsuab hnub mas nws zuv nws cov xeeb ntxwv, tab sis hmo ntuj cov xeeb ntxwv tsaug zog tag lawm ces nws mam li siv lub sij hawm ntawd coj los mus npaj nws cov lus qhuab qhav ntxiv hab. Ces hnub Sunday yog hnub kws nws muaj sij hawm mas nws thiaj li pib kag qhav tag nrho ces pib rov qab npaj. Nuav yog ib teg dlej num kws tus nam tsev nuav ca le ua tau. Thaum kws kuv pum tus nam tsev ntawd kawm mas kuv kuj xaav tsis taag tas ua caag xib fwb lam tso tus nam tsev nuav kawm, nwg puas yuav kawm tau, nwg puas yuav kawm tas na. Tab sis ces Vaajtswv ua dlej num rua huv nwg lub sab hab Vaajtswv ua dlej num rua xib fwb lub sab, xib fwb yeej pum tas yog koj tsis, leej twg los yeej ua tau, yog Tswv Yexus txij khaiv nwg, yog koj txhob pum nwg le nwg taam sim hnub nuav, tab sis koj pum hnub kws Vaajtswv yuav hloov nwg, Vaajtswv yuav khu nwg, Vaajtswv yuav paab nwg ces koj yuav muaj lub vision kws yuav tsaa cov thawj coj zoo le nuav. Mas yog li nuav yog ib tug nam tsev kws ua tau teg dlej num nuav zoo heev paab rua nwg pawg ntseeg me me le nyob ib lub zog me me. Nuav yog peb teg dlej num, teg dlej num kws kuv ua nyob rua huv Thaib teb twb yog muaj CMA, twb yog muaj mej cov pawg ntseeg sawv daws koom tes. Lawm naj nub nuav tseem muaj ntau yaam kws peb muaj feem, peb cov pawg ntseeg muaj feem yuav ua Vaajtswv teg dlej teg num ntau tshaj le kws yav tag lug. Peb muaj feem, peb muaj opportunity. Mas kuv xaav has, kuv qhov message kws kuv xaav has rua peb sawv daws ces kuv has tas, kev ua Vaajtswv dlej num tas yog ib qho privilege, ib qho privilege kws peb tau. Yog koj nyob koj ib leeg tsis muaj leej twg tshawv kev rua koj ua, ces koj twb tsis pum qaab yuav ua Vaajtswv dlej num li cas. Yog koj pawg ntseeg nyob koj pawg ntseeg ib pawg ntseeg xwb, ces koj pawg ntseeg twb tsis pum qaab tshawv kev rua koj ua Vaajtswv teg dlej teg num li cas. Yog peb phov pog koom Moob nyob peb xwb ces peb twb tsis muaj hauv kev yuav ua Vaajtswv dlej num li cas. Tab sis twb yog peb koom ntsug rua hauv paug koom qeb sab es peb thiaj li muaj qhov privilege nuav ua Vaajtswv teg dlej teg num, txhob muaj txuj kaab txuj kev rua peb ua. Es luag tub tho tau kaab kev rua peb ua ces peb ca le pum qaab ua, es puab ca le pub peb muaj feem ua teg dlej teg num nuav. Es yog peb paub has tas muaj ib qho investment nyob rua qhov twg es zoo zoo es peb ua tes yuav tau paaj tau los zoo. Es yog puab tsis qha peb, tsis muaj leej twg qha peb, tsis muaj leej twg mus pub rua peb ua no ces peb yuav tu sab rua lub neej dlej teg num. Peb yuav tu sab tas caag tsis muaj, puab tsis qha peb ua yam zoo. Tab sis yog puab qha peb ua qhov zoo no ces peb zoo sab kawg le. Es kuv xaav qha rua mej has tas peb kev ua Vaajtswv dlej num no ces peb tsis txhob xaav tas peb naj xyoo naj xyoo ua mission conference tej, yog koom Moob kuas peb ua, koom qeb sab kuas peb ua xwb. Es caag puab peb naj xyoo naj xyoo kuas peb ua cov dlej num nuav yuav ua moog txug thaum twg? Tes ntau tug tub nkeeg ua lawm, mej tub ua tau 20 30 xyoo nuav tes mej tub tsis xaav ua lawm. Tab sis kuas peb saib has tas nuav yog ib qho, ib txuj hauv kev kws puab pub rua peb koom teg ua teg dlej teg num. Ib, peb taug qhov ntsoov has tas xyoo nuav yuav muaj dlej num dlaab tsi tshab rua peb, xyoo nuav yuav muaj kev paab dlaab tsi rua peb paab ntxiv na. Mas muaj kev paab ntau ntau kws peb yuav involve tau, lug ntawm kev thov Vaajtswv, lug ntawm kev kws peb muab nyaj, lossis lug ntawm qhov kws peb ca le moog. Peb tsis txhob xaav tas ntshe Vaajtswv tsis hu peb, Vaajtswv hu lwm tug xwb, tab sis mas mej ntau tug nyob rua huv nuav kuv ntseeg tas Vaajtswv yeej hu mej, tsis yog txhua tug tab sis mas mej ntau tug. Mej muaj feem yuav involve ntau yaam nyob rua huv Vaajtswv teg dlej num kws peb xeem ua. Kev thov Vaajtswv no ces kuv le has mej tub paub has tas kuv nyob Thaib teb tab sis mas mej cov tsis paub has tas kuv ua dlaab tsi. Mej cov tsis paub has tas yuav thov Vaajtswv rua kuv dlaab tsi le. Ces yog ntawm nub nuav kuv tuaj pum mej, kuv tuaj ntsib mej, ces kuv has rua mej hnov mej paub es mej ncu, es mej thov Vaajtswv rua kuv no ces mej txhaj paub tas kuv teg dlej num yog ua dlaab tsi, es mej txhaj paub thov Vaajtswv rua kuv. Na teg dlej num ntawm CLD lossis TE nyob rua Thaib teb, nuav yog ib teg dlej num kws peb ua nyob Thaib teb, mej thov Vaajtswv rua peb cov team hab. Ces muaj peb units kws yog missionary hab muaj ib tug staff, full time staff. Dlhau le ntawd peb muaj rau tug board members kws peb ua teg dlej teg num. Mej thov Vajtswv rau peb kom peb muaj lub tswv yim, kom peb yuav txawj develop, txawj hloov, txawj revise peb qhov program no kom zoo zuj zus rau lub teb chaws ntawd, kom peb yuav serve tau cov church, serve tau cov lay leaders nyob rau lub teb chaws Thaib ntawd, kom yuav muaj ntau zaaj stories tshaaj, muaj ntau zaaj testimony tshaaj yuav has qhuas Vajtswv lub koob lub npe. Yog ntawd yog rau lub laj lim tswv yim rau teg tej lus no rau qhov program no. Ib qho moo kom mej thov Vajtswv pab rau cov xib fwb kom puab yuav catch qhov vision kws has tas tsim tsaa, yuav tsum tsaa cov thawj coj hauv yug lub local church, es txhob tos tos saib leej twg, leej twg dlau lug moo paub Vajtswv tes peb mam siv tus ntawd xwb, tab sis peb twb tsis muaj ib qho program kws yuav paab yuav txhawb tus ntawd kom nws paub Vajtswv na. Peb tos nyag lug ntseeg Vajtswv tes nyag ua nyag, nyag pleem peem nyag es leej twg yeej lawm tes peb mam siv tus ntawd, leej twg tau qaab hau ces peb mam siv tus ntawd. Tab sis kuv cov xib fwb muaj lub zeem muag tas thawj coj yuav tsum yog tus tsim, yuav tsum yog peb yog tus tsim. Mas yog tus xib fwb muaj lub zeem muag mas nws yog tus tsim mas nws txhad tsim cov thawj coj ntawd kom zoo le kws nws nkaag tau ntsws, nws pum le nws pum, paab tej num le nws paab mas puab txhad le moog tau. Thov Vajtswv paab rau cov xib fwb ntawd. Muaj ntau ntau tus xib fwb puab tseem xaav has tas puab ua puab zaaj, puab ua le puab ib txwm ua tes ntshe taag tau le ntawd lawm. Muaj ntau tus xib fwb tas peb mas busy tshaaj plawg lawm, yog yuav siv ib co sij hawm lug moog ua tej tej num no tes tsis muaj sij hawm moog saib cov ntseeg, tsis muaj sij hawm qhuab qha le lawm, ua tsis yeej lawm, kov tsis yeej lawm no ces puab tseem tsis tau muaj qhov vision no hab. Es thov Vajtswv paab rua cov xib fwb nyob rua Thaib teb hab. Thov Vajtswv paab rua cov lay leaders lossis cov ntseeg nyob hauv cov pawg ntseeg na, muaj ntau tug ntseeg yeej tsis xaav ua Vajtswv tej num, yeej tsis xaav tsaug tsim kom yug dlhau ua thawj coj. Ntshai ntshai tsam ib ntsis yug kawm taag tes yug tau num ntau tes tsis xaav kawm hab. Thov Vajtswv paab kom peb cov ntseeg yuav pum lub zeem muag tas kev ua Vajtswv tej num yog ib yaam zoo, es kom puab yuav rau sab rua kev kawm, cov ntaub ntawv no kawm rua kev ua Vajtswv tej num. Taag sim no peb cov curriculum peb tseem taab tom revise, yuav lug taag rua lub xyoo no ntag. Mas tab sis mas nws yuav taag ib level lawm, tab sis mas tseem yuav tshuav dlua kws peb yeej yuav continue on to revise cov curriculum no. Muab txhais lug ntawv Amelikas ua ntawv Thaib ces yeej los poob lawm ib co hab muaj muaj yuam kev ntau ntau yaam le. Es peb xaav ua kom cov curriculum no yog ib co kws zoo heev rua lub teb chaws Thaib ntawd siv hab. Es thov mej thov Vajtswv paab rua tes tej lus no kws mej ua, mej ntau tus ua cov ntaub ntawv thib ib no mas mej nyeem xwb mas tub ntau kawg nkaus le lawm, yug tus ua cov homework ntawd xwb tub nyuaj kawg nkaus le lawm. Es koj xaav has tas tus kws yuav lug revise, tus kws yuav lug nyob tsawg es saib ib nqe ib nqe ib lus ib lus es muab khu kom zoo le kws zoo tau, tes tej lus no yog ib tes tej lus kws nyaav heev luj heev. Mas mej thov Vajtswv paab rua tug kws ua tes tej lus ntawd hab. Nws yog ib tug xib fwb Thaib kws nws thawj thawj tug kws kawm Abundant Life nyob rua Thaib teb back in the 80s. Nws nuav nws yog ib tug board members. Taag sim nuav xyoo kws kuv lug tsev no nws tuaj ua tus interim nyob rua huv peb lub office, mas nws yuav ua tes tej lus nuav puas taag. Peb thov Vajtswv paab rua tus xib fwb nuav, ib tug xib fwb quas puj. Peb thov Vajtswv paab rua nws hab. Nuav yog tes tej lus thib ib Thaib teb kws mej muaj feem, mej pawg ntseeg muaj feem thov Vajtswv rua. Ok, ces kuv yuav hais qhov ntxiv moog txug kev muab nyaj. Kev muab nyaj rua kev ua Vajtswv tes dlej tes num nuav yog ib yaam kws ntau tug xib fwb tsis tshua xaav has, mas ntau tug thawj coj tsis tshua xaav has. Paub has tas cov ntseeg tsis tshua xaav nov ces puab tsis tshua xaav has. Tab sis mas kuv le kuv tsis saib tas nuav yog ib txuj kev kws peb thov nyaj. Nuav yog ib txuj kev kws peb qheb qhov rooj, qheb privilege rua cov ntseeg kom puab muaj kev ua Vajtswv, puab tau kev ua Vajtswv dlej num. Tes yuav tsum tau has, es yuav tsum tau qha, es yuav tsum tau txais, es cov ntseeg thiaj li tau koob hmoov hab. Mas yog ntawd the Great Commission, the Great Commission peb suav dlawg paub lawm lawm. Peb yeej ua mission conference tau pes tsawg caum lub xyoo. Peb yeej muaj daim faith promise nuav tau pes tsawg caum lub xyoo. Mej ib co tseem twb tsis naj hnub them, mej hu tas naj hnub them, tsis yog naj hnub them, naj hnub muab tuaj twb tsis tau taag xyoo. Es twb yuav rov qaab has rua ib xyoo ntxiv lawm, es has le qub xwb no tes ib txhia nkeeg nkeeg muab le lawm. Es xav tsis pum qeeb hau leej tsis muab no ces mej twb tsis xaav saib ntawm nuav, tsis xaav has ntawm nuav lawm. Tab sis kuv yuav has ntawm nuav has tas nuav yog faith promise. So faith promise no ces yog muab raws li koj txuj kev ntseeg. Koj ntseeg, koj puas ntseeg has tas txuj moo zoo tseem ceeb? Mas A B Simpson has tas, kuv tsis ntseeg has tas ib tug twg es nws ntseeg has tas Tswv Yexus yuav rov qaab lug zaam ob tag tag es nws yuav tsis ua tag nws kws xaa txuj moo zoo. Nws yuav tsis moog ua tug kws xaa kag, lossis nws yuav tsis muab tag nrho nws tug kheej fij rua kev ua tag nws kws xaa txuj moo zoo. Hnub no peb cov pog ntseeg Moob peb puas ntseeg has tas Tswv Yexus yuav rov qaab lug ib zag tag tag? Yog peb ntseeg has tas Tswv Yexus yeej rov qaab lug ib zag tag tag le no ces peb yuav tsum muab tag nrho peb tug kheej, lub sab txuj kev xaav, lub dlaag lub zug moog txhawb rua kev xaa moo zoo. Ib feem nuav tes yog nyaj txag. Faith promise tes peb muab raws li peb txuj kev ntseeg has tas Vaajtswv yuav paab kom kuv muaj nyaj muab tau. Xyov yog tas kuv muaj npaum cas lawm ne es kuv yuav muab pes tsawg ne, cov nuav yog cov ib feem kaum. Tab sis faith promise mas koj xaav ua npaum le caag, koj xaav kom luj npaum le caag ces koj ua npaum le. Kuv has tas peb qhov Curriculum Revise Project no mas peb tau txais ib peev nyaj tuaj ntawm ib lub foundation. Ib lub foundation no hu ua Cornerstone Foundation. Mas puab nuav yog ib yim tuab neeg, ib yim Amelikas, puab tes liaj tes num, puab qhov business ces puab qhov profit yog moog tsim tsaa thawj coj rua cov ntseeg nyob rua thoob plaws nplaj teb no. Puab ib lub business na puab cov profits yog moog rua lub luag tej tug, mas puab ca le yog lub foundation, puab muaj tug coordinator rua saab Asia, puab muaj coordinator rua saab Africa, puab muaj coordinator rua saab South America. Ces cov nuav yuav tsum ncig moog saib cov teb cov chaw, cov dlej cov num kws yuav tsim tsaa thawj coj es puab saib saib puab xaav paab rua tej dlej num twg. Puab tsis paab ib yaam general operation, puab tsis paab dlaab tsi no le, tab sis puab ntseeg tas kev tsim tsaa thawj coj mas yog yaam kws tseem ceeb heev ces puab ua tej dlej tej num xwb. Thaum kws puab tug coordinator tuaj txug tom khoov keem tuaj saib peb tej dlej num hab ntsug kuv tham txug tej dlej num no mas kuv xaav tsis taag. Kuv xaav mas cia li cas los kuv xaav tsis taag tas tsev tuab neeg nuav puab yeej tsis qha tas puab yog leej twg rua lub nplaj teb. Puab cov coordinator lawv paub los puab yeej tsis kam qha has tas yog leej twg ua lub neej tej twg, tab sis yog ib qho family business. Mas kuv txhaj le puav tas caag muaj tej tug tuab neeg muaj txuj kev ntseeg luj npaum li ntawd hab ua tus dlej num luj npaum li ntawd. Ib tsev tuab neeg muaj cuab kav npeev xwm ua tus dlej num luj npaum. Koj puas ntshaw ua ib teg dlej num kws luj le lawm? Koj puas ntshaw ua ib teg dlej num kws yuav nyob moog es koj twb tuag lawm tau ntau caum xyoo los teg dlej num lawv pheej nyob moog hab pheej tawg paaj txhij txhij? Es kev muab nyaj ua Vaajtswv dlej num tes peb yuav tsum ntshaw ua, peb yuav tsum xaav ua. Peb yuav tsum tau puav tas ua caag puab pub kuv ua hab, puab caw kuv ua hab. Es kuv xaav improve kuv txuj kev ntseeg na, kuv xaav kuv ua tau Vaajtswv teg dlej num moog dleb tshaaj le kws 20 xyoo dlog lug kws kuv nyob pawg ntseeg no, xyov kuv yuav muaj txuj sa nyob ntev npaum caag ntxiv. Es yog kuv pheej ua ib xyoo 100, ib xyoo 100 xwb es puas txaus, kuv puas tsim nyog kuv yuav tsum tau improve kuv tug kheej, increase kuv teg dlej num kom kuv luj tshaaj, increase kuv qhov giving kom kuv luj tshaaj rua the Great Commission. Yog ib qho kws peb challenge peb tug kheej, peb challenge peb txuj kev ntseeg. It's a privilege, tsis yog sacrifice. Mas peb ntau ntau tug peb pum qhov giving no peb yeej puav tas it's a sacrifice. Yog koj muab saib no ces ok, yog sacrifice. Yog peb twb yeej los tsis xaav muab le los peb ua tag ua tag muab, ho yog sacrifice, peb pum sacrifice le ntawd. Tab sis kuv pum tas sacrifice no mas yog koj yuav tsum poob peev mas txhais yog sacrifice. Tab sis ua ib yaam dab tsi kws koj tsis poob peev es puas yog sacrifice? Kuv pum txug nyob rua huv Abraham lub neej peb paub tas the greatest sacrifice story nyob rua huv Bible ces yog zaaj kws Abraham muab nwg tug tub Ixaj tua pub rua Vaajtswv. Mas peb pum peb pum tas, qhov mas yog ib qho sacrifice kws loj heev li kws Abraham tuab neeg haj le ua tau. Tab sis mas mam le xaav zoo zoo mas Abraham tsis yog sacrifice. Abraham was making the right decision xwb. Vaajtswv tug kws tsim Abraham, Vaajtswv tug kws hu Abraham tawm hauv nws lub teb chaws, es Vaajtswv tug kws muab Ixaj rua nws thaum kws nws tub laug tshaj nws lub hnub nyoog kws yuav muaj tau me nyuam lawm. Vaajtswv yog tug kws muab tau Ixaj rua nws, es nub ntawd Vaajtswv has kom nws muab Ixaj coj moog fij rua Vaajtswv. Yog Abraham tsis muab Ixaj fij rua Vaajtswv no ces Abraham thov relationship ntsug rua Vaajtswv taag rua nub ntawd. Tab sis Abraham make the right decision es nws ca le muab Ixaj coj moog tua fij rua Vaajtswv caag, Vaajtswv ca le provide. Vaajtswv ca le tsis ncuav nws tug tub Ixaj, tab sis nws ca le dlhau moog ua leej txiv ntawm txuj kev ntseg li. Nws ca le dlhau moog tau txais koob txais moov li kws Vaajtswv cog lug tseg rua nws thaum kws Vaajtswv hu. Mas kuv pum has tas yog peb ua ib yaam dlaab tsi rua Vaajtswv mas tsis yog sacrifice, yog privilege. Vaajtswv tug tswv ntuj tswv teb kuas koj ua es yuav yog sacrifice no. Yog koj muab rua lwm tug lawm ces yog sacrifice, tab sis koj muab rua Vaajtswv, it's never a sacrifice. Yuav nyam yog koj lub sij hawm, yuav nyam yog koj lub laaj lub tswv yim, yuav nyam yog koj lub nyaj txag, nws tsis yog sacrifice. Yog li peb xob xaav tas, o, kev muab rua the Great Commission mas it's a great sacrifice. No, nws tsis yog sacrifice. Nws yog ib qho privilege kws puab tham peb ua hab, puab pub rua peb ua hab. Yaav taag lug peb Moob tsis txawj ua mission conference. Meskas tsis tau qha rua peb ua, puab tsis tau pub rua peb ua, ces peb tsis txawj ua, ces peb tsis paub, peb tsis luj hlub, peb tsis muaj cov kws moog ua xaa txuj moo zoo tau. Tab sis nub kws puab qheb qhov rooj rua peb, puab qha peb tas mej tsuas ua mission conference, mej tsis tau muab rua Great Commission, ua caag peb cov pawg ntseeg ca le muaj cuab kav peev xwm cob qha tau peb tub tej ntxhais mus kawm Vaajtswv txuj lug mus ua tub xaa moo zoo tau. Caag peb ca le muaj tuam tsev tau, caag peb ca le muaj xaa tau nyaj mus xaa txuj moo zoo tau. Peb tub pum ib qho kev luj hlub ntawm peb txij thaum kws peb txawj ua mission conference. Yog peb tug kheej ntawm peb tug kheej ntaag koj tug individual, yog koj increase koj qhov kev ntseeg, koj increase koj tej num nuav, ces koj txuj kev ntseeg yuav luj hlub tuaj zoo ib yaam li Abraham, kws nub kws nws make the right decision. Nws yog faith promise. Faith promise no, ib teg thiab num ib qho kws kuv xaav has ntxiv hab no ces kuv xaav has tas, peb ntau tug has tas, o, ces cov kws muaj nyaj no ces puab cov thawj coj lam has peb ua xwb, puab tub tsis ua. Xib fwb puab lam has peb xwb, puab tub tsis ua. Kev txwj laug tub tsis ua. Es puab lam has kuas peb cov tsis coj ua, peb cov kws tsuam tsuam no ua xwb na, es puab tub tsis ua, ces peb tub tsis ua hab. Mas ntau tug no peb ntau tug ntseeg has li no lawm. Kuv xaav tas xyov puas tseeb li ntawd, tab sis ib yaam kws peb hauv paug koom qeb sab has rua peb cov missionary no ces puab has li no has tas, yog koj tsis paab ib teg thiab num twg ces koj tsis muaj cai thov cov ntseeg paab teg thiab num. Koj tsis muab nyaj rua ib lub project twg ces koj tsis muaj cai mus thov cov ntseeg muab rua teg thiab num. Es kuv xaav txhawb rua cov xib fwb hab cov thawj coj mej lub zug hab tas, yog mej tsis ua teg thiab num nuav ces mej tsis muaj cai thov cov ntseeg ua teg thiab num nuav. Peb hauv paug koom qeb sab yog peb tsis ua teg thiab num nuav ces peb tsis muaj cai thov mej ua teg thiab num nuav. Peb cov missionary peb tsis muab rua teg thiab num Great Commission no ces peb tsis muaj cai tuaj thov mej muab rua teg thiab num Great Commission. Mas yog li ntawd xaav encourage peb cov thawj coj kom mej yog cov kws coj, mej yog cov kws muaj ua tug qauv qha rua cov ntseeg ntag, es kom puab pum ces puab ntshaw ntshaw ua li mej ua hab na. Tsis yog puab pheej xaav tas, puab pheej khib khib has tas mej twb tsis ua, mej pheej has kom puab ua xwb. Kuv xaav has li ntawd, kuv xaav has rua mej tas peb cov missionary txhua tug los peb, puab yeej quaj hub kom peb ua, peb yeej yuav tsum tau ua, peb yeej tsum tau muab rua ntawm Great Commission ib yaam li mej cov tswv cuab hab. Peb muaj ib teg thiab num kws yog ua ib tug tswv cuab rua huv CMA, es peb yuav tsum support teg thiab num kws yog Great Commission. Es mej txhob xaav tas, ok, mej cov moog tau tes mej moog, es peb cov muab tes peb mam muab xwb, nws tsis yog li ntawd. Koj muab hab koj thov Vaajtswv hab koj moog, koj yeej ua tau peb teg dlej lug nuav. Yog koj ua tsis tau hlo le ces koj yeej ua tau ob teg ib teg dlej lug na. Tsis txhob xaav tas ok, yog tes ntshe peb cov moog tes peb tsis muab le, peb tsis thov Vaajtswv le. Yeej tsis yog. Yog ntawd mej cov kws thov Vaajtswv tes mej tsis txuag muab, cov puab cov kws moog khwv khwv tau nyaj ntawd puab nkees nkees thov Vaajtswv tes puab mam muab hab puab tsis kam moog puab mam muab, tsis yog le ntawd na. Peb ua lug ntawm peb txuj kev ntseeg, peb txuj kev ca sab has tas Vaajtswv txuj kev hlub rua teeb meem nplaj teb zoo li cas. Es kuv tseem muaj sai nyob, Vaajtswv yuav foom koob moov rua kuv kom kuv muaj cuab kav peev xwm koom teg ua teg dlej teg lug nuav moog txug nub kws Tswv Yexus coj kuv mus ntsug nuav. Yog peb xaav le nuav mas peb txhaj le xaav ua, peb txhaj le txaus sab tes ua teg dlej teg lug nuav. Peb txhaj le tsis khib teg dlej teg lug nuav, peb txhaj le tsis pluav qhov Great Commission kws ua neej txhaj. Mas yog ib teg dlej lug kws koj yuav challenge koj tug kheej tas, o, lub xyoo nuav kuv muab tau npaum nuav xwb, tab sis xyoo nuav tuaj moog mas kuv sim muab ntau tshaj nuav seb zoo li cas. Mas koj yuav challenge koj txuj kev ntseeg, koj challenge koj teg dlej teg lug kom luj zuj quas zug ntxiv. Es koj cia li dlhau moog ua koob ua moov rua koj pawg ntseeg, koj cia li dlhau moog ua koob ua moov rua peb hauv paug koom Moob, koj cia li dlhau moog ua koob ua moov rua peb CMA kev xa txuj lug. Es koj puas ntshaw lub lug dlej teg lug? Koj puas ntshaw ua teg dlej teg lug? Los koj xaav tas koj ua npaum le qub xwb, txaus lawm, tseem yuav ua tsawg zuj zug ntxiv. Yog peb xaav le ntawd tes peb txuj kev ntseeg yuav tsawg zuj zug ntxiv, yuav tuag zuj zug ntxiv, txag zuj zug ntxiv. Txhob xaav tas peb, o, peb suav dlawg twb tsis ua, puab twb tsis ua tes peb tsis ua, tes mej pawg ntseeg tsis ua los lwm pawg ntseeg yuav ua, koj tsis ua los lwm tug yuav ua le. Vaajtswv tug ntsuj plig tsis yog nyob huv koj xwb, nyob huv peb cov ntseeg thoob plaws lub nplaj teb. Ces no mas kuv has, peb txhua tug yog cov pob zeb caj sam kws yuav ua lub tuam tsev sab ntsuj plig nyob rau lub nplaj teb. Es koj puas challenge koj tug kheej, koj puas xaav koom teg ua teg dlej teg lug? Nuav yog the Great Commission. Ces peb txaus sab ua, peb increase peb tug kheej, peb increase peb txuj kev ntseeg. Qhov thib ob yog mej cov kws xaav support peb cov missionary ib leeg ib leeg twg na no ces kuv muab cov information le nuav rua mej tas, tej zaum mej ntau tug kuj nug tas puas muaj dlaab tsi kws peb paab tau koj. Ces kuv qha cov information nuav hab. Cov nuav yog outside of the Great Commission. Txhob tas peb tes peb muab rua koj, peb tsis muab rua Great Commission, nws tsis yog le nuav. Peb muab rua Great Commission hab peb tseem muab support rua teg dlej lug rua tej tug missionary kws peb paub. Tes Great Commission no ces yog peb txhua tug missionary raise fund moog ua ke, es puab muab cov nyaj nuav tuaj moog paab txhua tug missionary, tam sim no peb muaj xyaa pua tawm tug missionary being supported by mej cov Great Commission, by peb sawv daws cov Great Commission. Tab sis mas puab kuj xaav track down has tas ua muaj pes tsawg tug missionary kws muaj tuab neeg interest hab xaav paab tug ntawd. Es yog tsis muaj Great Commission lawm no tug ntawd puas survive, puas yuav muaj tuab neeg support nws txaus kws nws yuav nyob txawv teb chaws no ces puab pib muaj lub teg dlej lug kws has tas koj xa nyaj moog paab ib tug ib tug missionary ntawd mas koj sau tas to the support of no ces cov nyaj ntawd yeej puav leej nkag moog rua pem nyaj Great Commission, tab sis puab track down has tas tug missionary nuav tau txais kev paab moog ntawm cov ntseeg ntau npaum li cas, tsawg npaum li cas. Tes nuav yog ib qho, ib txoj kev kws mej paab tau rua kuv. Ib qho dlej lug ntxiv hab tes yog work special. Work special xwb tes yog ib co nyaj kws mej xa tuaj rua ntawm hauv paus koom qeb sab, ces puab xa tuaj rua tim peb lub mission field Thaib teb. Ces teg dlej lug twg kws yog kuv yuav tsum tau siv no tes yog kuv thov moog rua, muaj cov nyaj ntawd pem nyaj ntawd lawm no ces lawv has moog rua cov thawj coj huv puab approve qhov hauj lwm kws kuv ua ntawd, es kuv yuav siv no ces puab mam le ok, kuv mam siv tau qhov nyaj ntawd. Peb yeej muaj ib co general fund kws puab muab tuaj rua peb dlha cov dlej lug lawm, tab sis cov dlej lug ntawd mas peb yuav tsum tau budget ib xyoo ahead. Has tas xyoo tom ntej no kuv yuav moog pes tsawg trip, kuv yuav moog pw hotel pes tsawg mo, kuv yuav tsaav tsheb moog pes tsawg kilo, es yuav raug nyaj pes tsawg no tes koj yuav tsum tau muab cov ntawd budget tseg es puab mam xa lug rua hauv paus koom qeb sab es puab mam le budget according siv cov Great Commission nuav coj lug ua cov budget ntawd. Tab sis mas yog dlhau ntawd ne, mas kuv mej muaj qhov teeb meem hab muaj qhov struggle no, es muaj ib co hauj lwm kws nws cia li tshwm tuaj, tshwm tuaj within a year kws tub budget tag ntawd es ua tsis tau. Es koj tsis muaj nyiaj tias koj yuav ca le tsum los koj yuav tias peb twb tsis budget tias tsis ua qhov no, txawm yuav nyam zoo npaum li cas los tsis ua los mas kuv muaj qhov struggle nyob rau. Peb txhua tus missionary muaj qhov no, ces yog li peb txhad muaj ib qho work specials, ces yog ua cov dlej num kws tsis nyob hauv budget tab sis nws tshwm tuaj ces yuav tsum tau ua. Ces yog ua work specials, mej paab tau rau tes dlej num no. Ib tes dlej num hab tes yog approved special. Approved special no tes yog cov kws cov hauj lwm kws peb tub raug peb xaab proposal tuaj rau peb cov thawj coj nyob rau Thaib teb ces puab tub approve taag, ces puab tub xa mus rau nraag npaum koom qab sab ces puab tub approve nraag taag hab ces puab txhad li allow peb lug moog qha rau cov ntseeg. Es cov ntseeg xaav paab no ces puab paab no ces paab rau tes dlej num TE Thaib teb ntawd, tes yog Center for Leadership Development. Yog mej moog give no ces mej cia li moog click hauv qhov give hauv lub website xwb ces mej tso lub npe li hawj xwb tes yeej muaj taag nrho cov no tawm lug, seb koj click qhov twg xwb. Vehicle no ces yog muaj lub tsheb na. Kuv xyoo 2009 kuv yuav tau ib lub tsheb kuv yog xyoo 2007, ces tam sim no lub tsheb ntawd twb muaj 12 lub xyoo lawm, mas kuv tseem yuav ua dlej num Thaib teb moog li kws 17 lub xyoo rau 20 lub xyoo ntxiv. Yog li ntawd tes kuv yeej tseem need ib lub tsheb ntxiv hab mas txhad li yuav last kuv mus txug thaum kws kuv retire. Lawv puab txhad li xaav tso cai rau kuv pib raise fund lub chaw no moog rau plaub lub xyoo tom ntej no seb kuv puas tau nyaj txaus ib lub tsheb ntxiv kws yuav ua Vajtswv dlej num 15 lub xyoo, 17 lub xyoo ntxiv rau tom ntej no na. Ces mej muaj feem kws yuav koom teg rau lub tsheb kws kuv yuav siv ua Vajtswv dlej num nyob rau Thaib teb. Ib teg dlej num ntxiv hab tes yog outfit. Outfit tes yog dlej num, yog mej xaav muab rau kuv ua dlaab tsi los tau, kuv yuav yuav computer, kuv yuav yuav rooj yuav tog, kuv yuav yuav khoom siv dlaab tsi rau hauv kuv lub neej nyob rau Thaib teb tes kuv yuav tau tes qhov ntawd tes mej muab rau outfit. Ces puab xa tuaj rau kuv paab. Nws yog kev paab, kev mus rau sab nyiaj txiag, kuv xaav hais rau peb cov ntseeg kom peb pum hab peb paub. Qhov kws yuav tsum, mej puas muaj tug kws xaav has tas Vajtswv hu mej moog rau tes dlej twg, ua tug kws moog ntag, ua tug kws moog hab tsis yog tug kws moog ntag. Moog hab, thov Vajtswv hab muab hab. Mej txhob xaav has tas Vajtswv hu mej cov kws ko moog tes mej moog, peb tes Vajtswv tsis hu tes peb nyob. Kuv ntsia tas peb ntau ntau tug peb twb muaj lub neej, peb twb los tag los tag tab sis ntau tug tseem yog cov hluas, ntau tug tseem yog cov ib ntsab neej kws mej tseem muaj good vocation, mej tseem yuav moog tau. Txawm yog mej tsis muaj qhov clergy track, mej mus tsis tau rau qhov clergy track lawm, mej yuav siv mej txuj kev paub, mej tej kev paub kev txawj kev ntse ntawd moog ua dlej num nyob rau cov teb chaws kws tsis muaj cov ntseeg Vajtswv. Mej tes dlej twg nuv lub hom phaj luj yog moog paab txuj kev xav zoo ntawd, lub ntawd siv mej qhov vocation, siv mej qhov specialty moog paab tes dlej twg nuv. Mas xaav kuas peb cov Moob peb nuv yog ib qho privilege luj heev li. Ces peb cia li muaj, peb tuaj txug teb chaws Amelikas no peb muaj feem ntsug los ua nom ua tswv, ntsug los ua dlej ua num ntau yam, peb cia li muaj feem ntsug Amelikas ua Vajtswv tes dlej twg nuv ua tub xeeb moo zoo na. Nuv yog ib qho, ib lub meej mom kws zoo kawg kws Vajtswv xwb txhad li ua tau rau peb cov Moob. Es thov nqua hu mej cov kws muaj good vocation, mej txhob xaav tas, mej txhob zoo los li kws nyob ua lub neej tsis muaj hom phaj, naj nub moog khwv nyaj, naj nub moog khwv noj khwv haus, luag es taag li lawm xwb ces tsis ntev koj lub neej huv nplaj teb no twb yuav xaus twb yuav tag, es koj tseg tsis tau ib yam muaj qaab haus muaj nuj nqes rau lub nplaj teb no cas. Xaav txhawb nqaa, xaav nqua hu kom mej cov kws muaj good job, good vocation, xaav kom mej pursue has tas mej nug seb Vajtswv puas khaiv mej, Vajtswv puas hu mej. Mej cov kws ua tub ua ntxhais kws mej tseem muaj opportunity nyob rau ntawm mej lub neej tag nrho, mej puas nug has tas Vajtswv puas khaiv mej? Txhob ntshai txhob txhawj tas kuv ua tsis tau. Mej pum kuv twb ua tau tes mej yeej ua tau. Tsis muaj ib tug kws, kuv xav tas tsis muaj ib tug kws yuav weak npaum li kuv lawm tab sis kuv twb ua tau. Vajtswv twb siv tau kuv tus zoo li kuv tes Vajtswv yeej siv tau tus mej. txhua tus nyob ntawm tus. Thov Vajtswv txhawb nej lub zog hab kom nej hnov Vajtswv lub suab. Lub neej kev ua neej nyob nplaj teb no tes tuaj tuaj lug los xij muab koj lub neej fij rau Vajtswv. Ua Vajtswv tej plig tej mus mas muaj qab hau tshaj plaws, muaj kev satisfaction ntau tshaj plaws, muaj kev zoo sab tshaj, muaj kev txaus sab ntau tshaj. Xav nqua hu kom nej cov tub cov ntxhais, nej yuav tsum tau xav txog mej lub neej hab, plan mej lub neej hab, es cia Vajtswv siv mej lub neej kom muaj qab hau rau Vajtswv. Ok, yog mej nyob rau hauv peb cov website, cov Alliance website no mas yog call to serve no lossis hauv peb Alliance lub website no mas puab yeej muaj qhov, mej follow qhov link lawm ces nws yuav mus rau qhov kws puab muaj has tas lub teb chaws twg nej qhov vocation dlaab tsi, nej cov clergy track dlaab tsi, tug tuab neeg ua dlaab tsi no na. Mej mus saib hauv seb puas muaj qhov kws Vajtswv has lug rau mej lub sab hab xav kom mej respond rau qhov nej. Ces hnub no kuv ua tsaug kws mej pawg ntseeg tog kuv tuaj saib mej hab tog kuv tuaj qha tes dlej num kws mej muaj feem ua, kws yog thib ib nyob rau Thaib teb es muaj qab hau le caag rau cov pawg ntseeg Thaib teb. Yog ib pawg ntseeg kws mej ua tau, yog ib teg dlej num kws mej twb ua tau ntau ntau xyoo lawm tab sis mej tsis pum hab mej tsis paub. Es hnub no mej pum hab mej paub, es hnub no mej zoo thov Vajtswv paab rau kuv hab thov support tes dlej num no le caag. Ua mej tsaug kws mej ua lub luag tej tes num no tau ntau xyoo los mej tseem kub sab ua hab kuv ntsia tas mej yuav ua mus txug hnub kws peb tug Tswv Yexus rov qab. Thov Vajtswv foom koob hmoov zoo rau peb cov ntseeg tus no suav dlawg kuv hab yuav kub sab yuav ua Vajtswv tej dlej num ntxiv. Kuv thov ntsib peb le no xwb, ua tsaug ntau. Quiet. hnov tus txiv no. Zoo sab hnub no es Vajtswv lug ntsug rau peb, peb muaj qhov opportunity zoo coj xib fwb nqis tuaj lug rau peb qhov mission conference, thov Vajtswv foom koob hmoov rau koj. Ces ntawm peb cov txwj laug no peb muaj cov peb hu tias faith promise, es ob tug yog lug faib rau tsoom pov dlawg. Ces thaum ob tug faib no lawm no ces cas kuv pav me ntsis rau mej tas peb txuj hauj lwm yog li cas. Ces thawj thawj nqe no no ces kuv kuj xav ua tsaug rau Seev, Nkauj Seev yog tus chair rau xyoo no. Nkauj Seev yug rau qhab nab paub tsoom pov dlawg kuj sib sib zug npaj tas xyoo no yog ib xyoos zoo peb kuj yuav continue txuj hauj lwm Vajtswv muab rau peb no yog ib qho privilege, ib qho honor. Ua tsaug tus Seev pab committee, peb sawv daws npuaj tes rau puab. Xyoo no los Paj Ntaub kuj qheb nws lub tsev lug rau xib fwb Lis ob tug nyob rau peb thov npuaj tes rau Paj Ntaub. Ua tsaug, thov Vajtswv foom koob hmoov rau tag nrho sawv daws. Ces nyob rau lub nab ntawd no no ces cas ua ntej kuv pib ces kuv hais ib lus lus li no. Xyoo tag lug ob peb xyoos no dlhau no peb kuj ua txhua xyoo, es xav ua pawg ntseeg tsaug, es pum tau tau mej hlub Vajtswv kawg, pum tau tau mej hlub cov missionary lug rau thoob qab ntuj no, es mej siv zug kawg nkaus. Es yog yus muab xav tas ib yus pab rau lub church, yus pawg ntseeg 1.10 tej thaum tshaj ntawd. Tsis tas li ntawd yus tseem muab me ntsis coj lug pab rau yus tsev tuab neeg, tsis tas li ntawd yus pab rau yus tus kheej. Dlhau qhov ntawd lawm peb nyob lub teb chaws no ces muaj nuj nqis ntau ntau, ces tej thaum ho muaj emergency los yus yeej tshwm tau tej nyaj no lug pab lub zej lub zos. Dlhau qhov ntawd lawm no los yus kuj lug pab tau rau qhov Vajtswv txuj hauj lwm Great Commission no. Es yog yus muab xav no no ces yog Vajtswv cuag koob hmoov rau yus kawg nkaus lawm. Es tsis yog yus pab tau rau yus tus kheej, tiam sis yus pab tau rau yus tsev tuab neeg, yus khaub puas, lug rau yus pawg ntseeg, lug rau lub zej lub zos, yus lug pab tau rau cov missionary. Es qhov no yog ib qho tas pum tau tas Vajtswv yeej hlub peb sawv daws kawg nkaus twb yog vim peb muab peb lub sab lub ntsws qhia los rau Vajtswv. Es mej suav qhov dlawg twb pab tau ntau xyoo lawm peb tag nrho, es ua mej suav qhov dlawg tsaug. Es ib xyoos tag los no, peb rov qab pib xyoo no los rov qab. Qhov no yog ib qho privilege, vim lub church kuj tsis tau muaj qhov privilege no lug pab Vajtswv dlej mus no. Es qhov no yog ib qho zoo peb lug pab txhawb peb cov kwv tij neej tsa nyob thoob qab ntuj no kom puab lug paub Tswv Yexus xwb. Ces muaj ib hnub puab yuav lug txhawb peb txuj zug hab. Hnub twg puab sawv lug txhawb peb txuj zug lawm, ces hnub ntawd muaj tej thaum peb yuav nplam, es peb txuj kev pab puab no yog peb rov qab pab peb tus kheej xwb. Es peb pum peb sawv zuj zus zuj rau lub teb lub chaw no, ces nws rov qab txhawb peb txuj zug lawm. Es qhov no yog ib qho peb txuj hauj lwm peb ua no yog peb ib tsev tuab neeg, suav qhov dlawg txhob ntshai poob nyaj, txhob khaub xwm. Mej qheb mej lub sab los mej pum tau ntawm mej pab mej yaig, mej pab mej xwb. Qhov no yog txuj kev phooj ywg ntawm mej hab tus Tswv Yexus, Vajtswv xwb. Es mej muab tau li cas los mej muab li ntawd. Ib hlis mej muab npaum li cas los qhov ntawd nyob ntawm mej. Txuj kev phooj ywg no yog rau mej hab Vajtswv. Tiam sis qhov no yog nyaj txag. Qhov kev thov Vajtswv no kuv xav thov kom peb suav dlawg thov txhua hmo txhua hnub li txhawb rau puab. Cov missionary no puab moog rau lub teb lub chaw sab tim no peb tsis paub tiam sis puab yeej txom nyem kawg li. Ces peb txuj kev lug txhawb puab no yog ib qho rov qab lug txhawb peb xwb rau qhov peb yog ib tsev tuab neeg. Es lub nab ntawd muab rau mej no no ces peb muaj ib co tiam sis zoo li peb cov nab ntawd no tag. Es xav kom mej tshuav li cas no mej lug has rau peb los tau. Es ua ntej mej tawm no moog no ces kuv has li no rau mej, peb npaaj tau zaub mov rau sau lawm. Es ib plag no puab muab npaaj tau rau sau no ces cov zaub mov no ces yeej yog phob lab kom suav qhov dlawg lug, ces qhov no yog ib qho zoo ua mej tsaug. Es peb yuav lug noj ib pluag mov ua ke. Es thaum mej yuav tawm no moog no ces mej tus twg yog tas mej npaaj tau lawm no ces mej cev tas nab ntawd mus lug rau peb cov txwj laug los yog muab rau Nkauj Seev. Es peb mam li lug muab cov no coj lug sau ca rau peb xyoo no peb qhov faith promise yog npaum li cas. Qhov yuav muab cov nyaj no lug them no no ces qhov nuav no ces lwm xyoo mog mej mam li npaaj cas. Ho yog tas mej ho tseem tsis tau xaav tau tas mej yuav muab npaum li cas los mej moog rua tom vaaj tom tsev txhob pub dlhau xyoo nuav mej xaav kom tau ib tug number tas mej yuav cog lug mej yuav muab npaum li cas mej muab li ntawd. Ces qhov no yog ib qho peb yeej yog li xib fwb Lis has peb ib, es yog peb txuj kev rau peb lub CMA no, tiam sis qhov ob, qhov no yog peb txuj hauj lwm rau peb tus kheej. Kuv muab lub sij hawm kuv cog lug rau peb suav dlawg, peb siv me ntsis caij no lug rau peb tus kheej, peb yuav lug thov Vajtswv, muab mej lub sab lub ntsws cuag rau Vajtswv saib nws tshoov mej lub sab li cas. Es dlhau lawm kuv mam li ho thov lug xaus rau peb. Es lub sij hawm no thov peb suav dlawg koom sab, es nyag thov nyag ib nyuag plag kuv mam li thov xaus rau peb. Peb tug Vajtswv, peb ua koj tsaug, hnub no koj coj peb suav dlawg los sib sau. Peb ua koj tsaug koj qheb koj lub zeem muag rau peb pum, rau koj txuj kev hlub. Es peb tug Vajtswv, hnub no peb pawg ntseeg tuaj rau ntawm no, thov koj lug tshoov peb lub sab tas yog zoo li cas los Vajtswv, thov koj tshoov peb lub sab. Es Vajtswv, peb muaj ntau zag peb kuj tsis paub tas peb yuav paab li cas, tsis paub tas peb yuav paab qhov twg, tiam sis koj tub tso koj cov tub ncig lug qhuab qha rau peb taag lawm. Es puab lug lug, lug rau puab cov taub ntawv, lug rau puab tej txuj kev puab moog dlhau lug lawm, tub yog ib qho pov thawj los yog ib qho witness rau peb pum has tas txuj hauj lwm no tshuav ntau npaum li cas. Peb ua koj tsaug, koj tsis muab qhov no rau peb Vajtswv, thov koj txhob tso peb tseg. Es hnub no peb nyob rau ntawm peb pawg ntseeg no, suav dlawg muaj ntau muaj ntau no, thov koj foom koob hmoov rau peb suav dlawg lub neej, kom peb tsis yog lug paab peb tus kheej raws li peb lub sab nyam, tiam sis raws li koj lub sab nyam. Dhau qhov ntawd moog lawm no los tej nyaj tej txag no peb khwv tau los yog Vajtswv peb lug muab ua koj tej tes dlej tes num. Tej nyaj peb yuav lug npaaj rua qhov faith promise no Vajtswv thov koj lug muab tej no coj lug ua koj txuj hauj lwm, coj peb cov kwv cov tij, koj tej me tub me nyuam rov qaab lug. Es peb yog koj cov me nyuam, peb yeej tsis muaj qhov chaw twg moog li lawm, es yog koj lawm xwb peb tug Vajtswv. Es thov kom koj continue lug ntsug rau peb. Peb muab taag nrho cov missionary lug rau koj Vajtswv, es thov kom koj ntsug rau puab, nws tsis paub tas sav puab lub neej puab npaaj los yuav ua li no sav yuav ua li cas. Es muaj ntau tus yeej tsis muaj tsheb, muaj ntau tus nyaj tu yuag, muaj ntau tus moog rau cov ntseeg, moog rau cov tsis ntseeg, muaj ntau tus kuj moog rau cov chaw tsis zoo los Vajtswv, koj yog peb tug Vajtswv, peb muab puab rau koj, thov kom koj ntsug rau puab, thov koj txhawb rau puab kom puab txhob qaug zog. Puab yog lub teeb koj tso ci es kom peb pum. Es Vajtswv, thov koj ntsug rau puab, coj puab txuj hau kev, es puab cov lug puab yuav has tshoov peb lub sab, kom peb pum koj lub, peb pum koj rau puab, txhaj le dlhau koj rau peb Vajtswv, peb ua koj tsaug. Es hnub no yog hnub Mission Conference, it is a wonderful day. Es Vajtswv, peb ua koj tsaug koj ntsug peb tau ob hnub. Es Vajtswv, thov kom koj ntsug rau puab paab team no, foom koob hmoov rau cov team no lug npaaj Vajtswv. Thov kom koj tshoov puab lub sab kom puab ua continue to ua qhov no moog rau lwm xyoo. Tsis taag le ntawd, cov xib fwb Lis Vajtswv, thov koj ntsug rau nwg txuj hau kev, es nwg lug nyob le no no los kom txhob pub muaj mob muaj nkeeg. Txhawb rau nwg kom nwg muaj kev phooj kev ywg no, nwg rov qaab moog tsev no los Vajtswv, kom nwg ho lug npaaj tau koj cov lug no lug txhawb rau suav dlawg kom puab continue to lug ntsug rau koj. Thov kom koj ntsug rau peb cov missionary thoob qaab ntuj no Vajtswv, es txhawb kom suav dlawg Puab cov lug puab yuav lug has puab cev teg lug plhws tus twg no los Vaajtswv, yog koj cov lug hab yog koj txhais teg. Es peb ua koj tsaug tag nrho muab peb pawg ntseeg fij rua koj Vaajtswv. Tsi taag le ntawd hnub nuav peb npaaj ib hnub nuav mas peb kuj npaaj tau zaub tau mov, peb pawg ntseeg saum tau dlawg kuj nyag npaaj nyag ib qho tuaj. Es txawm yog peb npaaj le nuav no los Vaajtswv, muaj tej thaum peb kuj xaav tias yog peb no tab sis peb yeej paub lawm tias yeej yog koj. Es ua koj tsaug koj yeej tsi pub peb tshaib plab le, koj yeej tsi pub peb nqhis dlej le, koj yeej tsi pub peb no le, koj yeej tsi pub peb lub vaaj tsev no tsaus ntuj, peb tej tsheb los koj yeej tsi pub ua kom nws puag le Vaajtswv. Es peb ua koj tsaug, peb pum koj txuj kev hlub, es peb thov koj continue to ntsug rua peb. Es tej zaub tej mov no peb yuav tau no los Vaajtswv peb ua koj tsaug. Thov kom koj foom koob hmoov tej zaub tej mov peb noj txais yuav lawm los ua kom peb nrug ua kev hlub ntawm peb kom peb ib tug hlub ib tug. Es peb muab tej zaub tej mov, peb muab cov mission, peb muab peb pawg ntseeg, tej nyaj tej operation rua koj Vaajtswv, fij rua koj. Es peb thov ntawm peb tug Vaaj Leej Txiv, Vaaj Leej Tub, Vaaj Leej Tub. Amees. Ces ua ntej peb yuav moog nuav no ces ca kuv muaj ob lo lug tshaaj. Qhov thib ib no ces cov txiv tsev os, noj mov taag no ces txhob tseem maj moog. Mej lug rua, kuv kab tas peb lug rua hauv nuav mas yog cov txiv tsev. Ok, los mas, ok. Thawj txiv tsev hab loo txiv tsev kuj xaav kom peb moog rua peb hoob. Cov txiv tsev xyoo no txiv tsev kuj npaaj tau ib co khoom plig rua saum qhov dlawg. Ces mej tub yeej paub lawm has tas mej cuv kom tau ib tug number yom, ces mej tug twg tsi tau cuv tau number no ces mej moog ntsib ob tug os. Es has rua cov quas puj me nyuam puab nyob puab ntsug xwb, puab lig thaam puab lug nyob ib nyuam plag peb npaaj kom tau, tug twg ho maj no los puab moog ib plag peb mam li thauj mej moog tsev os, es mej txhob maj. Dlhau qhov ntawd no ces lwm lub week os cov txiv tsev os, ca kuv hais lo lus le nuav rua peb mej saum qhov dlawg sab ntev. Xyoo nuav no ces peb cov txiv tsev peb kuj pum tau tas peb xaav lug sib koom, xaav lug sib koom ua kom peb yuav le caag, peb txhaj le lug paab tau peb tug kheej has txug peb no mas yog peb pawg txiv tsev os. Es lwm lub vas thiv yog Christmas saum qhov dlawg tuaj, es peb lug noj mov taag no ces peb rov qaab lug rua hoob no, es nqug hu rua peb cov txiv tsev. Lwm lub vas thiv no ces mej txhob npaaj dlaab tsi moog ub moog no, es dlhau peb pluag mov taag no ces cov txiv tsev lug ua ke os. Es peb lug ua ke, peb lug saib has tas yuav le caag, lwm xyoo tom ntej no peb txhaj le lug tsaa tau peb pawg txiv tsev kom ib nyuag muaj zug me ntsis. Qhov nuav tsi tau has tau tas peb tsi mob sab rua Vaajtswv, tsi tau has tau tas peb tsi muaj tswv yim. Qhov nuav yog ib qho tas peb pum tau tas peb yuav le caag peb ib pawg txiv tsev no peb txhaj le muaj kev phooj ywg ib nyuag zoo zog. Peb yuav le caag peb txhaj le lug sib cuag ib nyuag ntau zog, peb txhaj le lug paab tau lub church, peb txhaj le lug paab tau peb cov me tub me nyuam, peb txhaj le lug paab tau peb lub zej lub zog. Es peb yog cov txiv tsev lawm, ces txuj hauj lwm no muab tso rua peb. Es txhua txhua lub church yeej pum tau tas lub tuam tsev twg, lub pawg ntseeg twg yog cov txiv tsev khov ces pawg ntseeg twg ntawd yeej luj hlub yeej muaj zug. Qhov nuav yeej pum tau le nuav lawm. Ces xyoo tau peb xyoo no kuv pum tas peb pawg ntseeg peb txawj sib hlub kawg. Peb cov txiv tsev los yeej hlub peb tej me tub me nyuam, siv zug khwv noj khwv haus. Ces qhov nuav yog ib qho yeej pum has tas tub zoo zoo lawm, tiam sis peb xaav kom zoo me ntsis ntxiv, es xaav kom peb saum qhov dlawg tuaj, es sib tuav tswv yim, peb ua le nuav moog na. Es qhov nuav nco ntsoov lwm lub vas thiv ces yog peb npaaj coj lug lub Christmas, ces noj pluag su taag peb mam le lug sib thaam. Es nqua hu rua mej saum qhov dlawg, ca ua ntej peb yuav taag no ces ca peb npuaj teg ib zag ntxiv rua Lis yom. Lis, peb saum qhov dlawg.